Oh, Congolais, levons-nous, unissons-nous et bâtissons notre cher et beau pays. Alléluia. Kabayama tokati sabambonge bibale talanzambe ya telemi poasala tokanga ekuke na satan ya besi tozala kiloko makasi mpona boboko tozalaka nango awa tokomi oboma bone. Message à tous les Congolais de notre pays et ceux qui sont à l'extérieur, Congolaises et Congolais, il est temps que la République démocratique du Congo, notre cher, grand et beau pays, puisse décoller vers son émergence 12 azimut. 60 ans après son accession à l'indépendance, l'heure est arrivée pour le Congo de décoller et de s'envoler pour faire briller son étoile plus haut afin de le présider dans sa glorieuse destinée prophétique. Jérémie 48, verset 9 nous dit: donnez des ailes à Moab, qu'il parte au vol. La pensée de Dieu pour son serviteur le Congo est telle que mon serviteur montera, prospérera et il sera haut placé. Depuis le 1er août 2020, le programme d'intercession pour le décollage de la République démocratique du Congo a été lancé dans une série d'intercessions pour un marathon dénommé les 14 sabbatiques. Cette série d'intercessions médiatiques, 13 samedi, et ce marathon va se clôturer ce samedi 7 novembre dans une intercession provinciale au cours du grand rassemblement pour le décollage dans la ville de Kananga, province du Kasaï central. Pourquoi à Kananga et pourquoi au Kasaï central? La pensée de Dieu s'exprime. Autant la vie d'un corps dépend du battement de son cœur, autant le bien-être d'une personne dépend de l'état de santé de son cœur. Ainsi en est-il de la RDC face à la province au cœur de son centre. Le décollage du Congo tout entier dépend de celui du centre. Que Dieu donne des ailes à la RD Congo. Que Dieu fasse décoller le Kasaï central. Que Dieu élève la nation congolaise. Que Dieu fasse du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi, le président non du chaos, mais du décollage du grand et beau pays. Que Dieu bénisse tous les Congolais et que l'Éternel bénisse Israël, son peuple élu. Oh, Congolais, levons-nous, unissons-nous et bâtissons notre cher et beau pays. Alléluia. Tokati sabambonge bibale.